Luka bung 3. Baptispa Johan leh a thupuak. Tiberias Kaisar vaihawm kum 15 kumin Judea gam ukpa Pontius Pilat ahi a, Galilee gam kumpipa Herod ahi a, a unau Philip Iturea leh Trakoniti gam kumpipa ahi a, Abilene gam kumpipa Lusania ahi. Annas leh Kaiapha siampu lianpen ahi ua, huailaiin gamdai ah Zakaria tapa Johan kiangah Pathian thu a hong tung hi. Amah bel Jordan lui gei kim gam tengteng ah a hoh a, thil hihkhial ngaihdamna dingin kisikna baptisma thu a gen zel hi. Zawlnei Isai laibu a, gamdai a kikou aw in, Toupa lampi sial unla, a lampite hih tangsak un. Guam chih sundim ahi ding a, tang leng leh mual chih hihniam ahi ding. Lampi kawite tansak ahi ding a, lampi phokte mamsak ahi ding. Huan mi tengtengin Pathian hotdamna a mu ding uh, a chi, chih gelh bangin. Aman baptisma tang ding a kiang a mi hong sukte kiangah, Nou gul suante aw, thangpaihna hong tung ding taisan ding a kuan hon vauhilh ahia? Huchiin kisik min putakin gah un. Ei hon suangpa Abraham ahi, na lungsim un chi kei un. Pathianin hiai suangte Abraham suante in a dingsak thei chih na ka hon hilh ahi. Tu mahmahin singbul teng ah heipi koih ahita, huchiin sing chih gah hoih a gah lou peuhmah phukin a om a, mei a paihin a om, a chi hi. Huan mipite'n a kiangah, Bang ka hita ding ua? a chiin a dong uhi. Aman a kiang uah, Kuapeuh puanak nih neiin, a neilou kiangah a hawm hen, kuapeuh an neiin huchibang mahin hih hen, a chi hi, in a dawng hi. Huan siahkhon mite leng baptisma tang dingin a hong ua, a kiangah, Sinsakpa, bang ka hih ding ua? a chi uhi. Aman a kiang uah, Hon sehsak val uh khon kei un, a chi hi. Sepaihte'n leng a kiang uah, Kou leng bang ka hih ding ua? chiin a dong uhi. Aman a kiang uah, Kuamah hiamgamin hih kei unla, dikloupiin kuamah hek kei unla, na loh uah lungkim un, a chi hi. Huan mite'n a lamet ua, mi tengtengin Johan tungthu a lungtang ua, Khrist ahi kha zenzen diam aw, chiin a ngaihtuah lai un. Johan in a dawng a, a vek ua kiangah, Ken tuiin ka hon baptis a, himahleh kei sanga mi thupi zaw a hong pai ding, a khedap khau phel tak leng ka hi kei. Aman Kha Siangthou leh meiin nou a hon baptis ding. A khutin a phazah a tawi a, a phual zap sianna ding leh buhpang a buhte sunlutna dingin a site meimit ngeilou ah a halmang ding hi, a chi hi. Huan hanthawnna tampi mite kiangah tanchin hoih a hilh zel hi. Himahleh kumpipa Herod in a naupa zi Herodas tungthu ah leh a thilhih khelh tungah Johan in a taihilh ziakin a thilhih khelh tengteng behlapin amah suangkul ah a khum hi. Jesu baptismana. Huan mi tengteng a baptis zohin, hichi ahong hi a, Jesu leng baptis zoh a a omin, a thum a, van ahong kihong a, Kha Siangthou sapuin vakhu bangin ahong suk a, a tungah a tuta a, van akipanin aw ahong pawt a, Nang ka tapa deihtak na hi, na tungah ka kipak mahmah, a chi hi. Jesu khangsuhna. Huan Jesu'n thu a hilh pat tung laiin amah kum 30 vel ahi ta. Mi ngaihin zaw Joseph tapa ahi a, huai Heli tapa ahi, huai Matthat tapa ahi, huai Levi tapa ahi a, huai Melki tapa ahi a, huai Janna tapa ahi a, huai Joseph tapa ahi a, huai Mattathias tapa ahi a, huai Amos tapa ahi a, huai Nahum tapa ahi a, huai Esli tapa ahi a, huai Naggai tapa ahi a, huai Matthi tapa ahi a, huai Mattathias tapa ahi a, huai Semei tapa ahi a, huai Josek tapa ahi a, huai Joda tapa ahi a, huai Johan tapa ahi a, huai Rhesa tapa ahi a, huai Jerubabel tapa ahi a, Huai Selathiel tapa ahi a, huai Neri tapa ahi a, huai Melki tapa ahi a, huai Adi tapa ahi a, huai Kosam tapa ahi a, huai Elmadam tapa ahi a, huai Er tapa ahi, huai Joses tapa ahi a, huai Eliezer tapa ahi a, huai Jorim tapa ahi a, huai Matthat tapa ahi a, huai Levi tapa ahi a, huai Simon tapa ahi a, huai Juda tapa ahi a, huai Joseph tapa ahi a, huai Jonan tapa ahi a, huai Eliakim tapa ahi a, huai Melia tapa ahi a, huai Menan tapa ahi a, huai Mattatha tapa ahi a, huai Nathan tapa ahi a, huai David tapa ahi, huai Jesse tapa ahi, huai Obed tapa ahi a, huai Boaz tapa ahi a, huai Salmon tapa ahi a, huai Nahshon tapa ahi a, huai Abinadab tapa ahi a, huai Admim tapa ahi a, Arni tapa ahi a, huai Hezron tapa ahi a, huai Perez tapa ahi a, huai Juda tapa ahi a, huai Jakob tapa ahi a, huai Isak tapa ahi a, huai Abraham tapa ahi a, huai Tera tapa ahi a, huai Nahor tapa ahi a, huai Serug tapa ahi, huai Reu tapa ahi, huai Peleg tapa ahi, huai Eber tapa ahi, huai Sela tapa ahi, huai Kainan tapa ahi, huai Arpaksad tapa ahi, huai Sem tapa ahi, huai Noa tapa ahi, huai Lamek tapa ahi, huai Methusela tapa ahi, huai Enok tapa ahi, huai Jared tapa ahi, huai Mahalalel tapa ahi, huai Kanan tapa ahi, huai Enos tapa ahi, huai Set tapa ahi, huai Adam tapa ahi, huai Pathian tapa ahi.